Department of Tourism, Government of Nagaland pra ekta photographic competition, Enchanting Nagaland 2021 koi kena initiate kurishe. Itu competition to online hobo aro noksa te kahani hobo aro artist sites, heritage, historical nahoile bi natural beauty te tourist destination laga hisab thakibole lage. Registration forms aro details khan download kuribole www.tourism.nac laga website te pai jabo. Competition te shamil hobo karne Nagaland Tourism te nijor laga naam submit kuribole lage. Department pra janai dishe ki sob district pra duita winners chunibo aro jitia khan ke puisa 25,000 dibo. Winners khan ke kinika chunibole ase koile tai khan pra di kena thaka criteria sob pura kuribole lage aro project location to sob manu nimite aram thaka hobo lage. Project ke submit kuribole laga akhri din ase October 16, 2021.